Tizi TV. Azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tayi d la vidéo tis 211 deg ssensla n Rwu Taḍsa. Tikkelt-ayi daɣen ḥewceɣ-awen-d kra n tseḍsayin yelhan, sseḍsayent nezzeh nezzeh. Ssarameɣ ad tesɛeddim did-neɣ tiswiɛin igerrzen. Ur tettum ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires lɛali, s upartaji, s merci akked l'abonnement ijdiden. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ayaw srid ɣer taḍsa n ccraḥa. Imi yewweḍ-d lweqt uzemmur, aql-aɣ deg-s, ad wen-d-awiɣ snat n tseḍsayin ṭṭarant s tidet. Tamezwarut d tin i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Ideflawen La Soummam seg Iɣẓer Ameqqran, lawilaya n Bgayet. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ. Ladɣa akken tɛelmem, lmaḥel uzemmur, ttilin warrac i lwacul i d-ittakren azemmur, znuzan-t, ssaǧǧawen-t ad d-rebḥen iṣurdiyen. Ihi yiwet n terbaɛt n lwacul msefhamen ruḥen ad d-akren azemmur. Lemmi wwḍen ɣer tzemmarin-nni ad d-qesden akkenni, ufan aziɣ bab-is yeǧǧa-d dinna ticekkarin ččurent. Widak ferḥen imir, nnan-as: "Wellah ar atan ar tkeyyel. Meqqar ur nettɛettib ara iman-nneɣ s lluqaṭ, ad naker direct ticekkarin-nni akken ččurent." Ad ddmen-tent-id imir, rwan aqelqel zzit-sent lammi ɛyan tecfiɛen d tidi. Wwḍen akka ɣer yiwen umkan, ḥebsen dinna ad steɛfun. Taswiɛt kan yiwen ira isejba tacekkart-nni zdaxel, ur tt-ṭṭallen ara uqbel. Yufa-tt aziɣ teččur d leɣbar, ḥaca wi sellen. Nek deg ubrid ɣer uzemmur, yiwet n temɣart temyager d tayeḍ tuɣ tessen-itt. Nni-as: "D acu i tenniḍ a nna flantiya deg uzemmur?" Terra-yas-d, nni-as: "A m-iniɣ a weltma, wellah ar iɛǧeb-iyi nekk lmaḥel uzemmur." Nni-as: "D taswiɛt anda ad tteffɣen akk medden ttencerrahen, tameṭṭut tameḥjubt meqqar ad teffeɣ akka ad tt-id-yewwet ubeḥri, ad ddun idammen, ad mẓren imdanen. Tiswiɛin tteɣlayent-d lxalat ttmettatent, meqqar ad d-yeg Rebbi lmektub i tiyiḍ ad zewǧent." Tayi daɣen iceyyeɛ-aɣ-tt-id gma-tneɣ Ideflawen La Soummam. Nni-ak yiwen urgaz yuɣal-d deg lxedma yeɛya, ami d-iwweḍ ɣer uxxam, isenned akka deg wusu ad isteɛfu, yerra afus-is ɣer lpusṭa ad isel i la radio, yufa-t yebzeg. Yenna-yas: "A tameṭṭut, d acu i yuɣen lpusṭa atan yeččummex akk d aman?" Tenna-yas: "Yebzeg." Tenna-yas: "Aha deg la chaîne 3 i d-seyqen." Avec tous mes respects les vétérinaires, smeḥt-iyi kan d tinecraḥt kan ttnecraḥ. Nni-ak yiwen d avitrinaire yuɣ tavitrinart, ṭṭebba n lmal, nni-ak ass-nni n tmeɣra-nsen teččur ddunit Rebbi d iqjan. Nni-ak ttɛawaden-d akka zik-nni, deg yiwet n taddart, ladɣa akken tɛelmem zik-nni, ixxamen n Leqbayel merra ttemcabahen deg lebni. Kif kif akk ay bnan s wakal d weblaṭ, ssqef-nsen s lqermud akked uɣanim, ula d ttfaṣul ay feṣṣlen ixxamen merra daɣen kif kif. Sɛan akk tafra, sɛan axxam, addag-nni i lmal, akked teɛrict nnig-is. Xersum yiwen urgaz yenna-yas i tmeṭṭut-is, yenna-yas: "A tameṭṭut, atan leɛca-yini deffir lmeɣreb ad sɛuɣ inebgiwen, swejed-d meqqar imensi yelhan. Ma d nekki tura ad ruḥeɣ tebḥirt-iw, ɣur-i kra n leqdic dinna." Ihi iruḥ ɣer tebḥirt-is, ixdem d acu i yexdem, lammi dayen yeɣli yiṭij, yuɣal-d s axxam, tuɣ yufa-d lḥal imir itedden lmeɣreb. Akken kan i yekcem ɣer uxxam, yufa kra ur yelli, taccuyt utersi ur d-iwwi imensi. Iṭall akka ɣer tama nnaṭnin, yufa-d tameṭṭut-is deg wusu tekcem ddaw tduli. Taswiɛt kan ibren-it-id leɛǧeb-nni. Iddem-d imir taɛekkazt-is kan, iṭṭef-itt s teɣri, tewwet, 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 ineyyel-itt akk. Tin tettɛeyyiḍ tettettarew deg wusu ddaw tduli. Mi d-isli taɣect-is, iferrez-itt, yufa tayi mačči d taɣect n tmeṭṭut-is. Iqeyyen imir axxam-nni akked leḥyuḍ-nni d lmawan-nni, yufa ziɣ-nni mačči d axxam-is. Ah, atta twaɣit! Yufa ziɣ iɣleḍ, ikcem ɣer uxxam n lǧar-is, d tameṭṭut n lǧar-is ay yewwet. Iffeɣ-d imir s tazzla, irra ɣer uxxam-is, inneḥcam. Mi d-ikcem ɣer uxxam-is imir, yufa tameṭṭut-is aziɣ tɛelli imensi, inebgiwen wwḍen-d i kul lxir tessers-asen-tt-id, ikcem-d imir imsalam did-sen, iqqim-d ɣur-sen, ma d udem-is inxerwaɛ, ul-is mazal iddefduf. Lammi iɛedda imensi-nni, ffɣen inebgiwen, argaz Rebbi imir iqqim ittlawam deg iman-is. Iqqar-as: "A ṛṛay-iw ay xedmeɣ, amek ara d-ssekneɣ udem-iw ɣer lǧar-iw, amek ara d-refdeɣ ɣur-s allen-iw mi s-wwteɣ tameṭṭut-is?" Dɣa iqqim iḥjeb deg uxxam tlata wussan ur d-iffiɣ. Ixemmem, ixemmem, yufa awah, ur teffiɣ ara fell-as ad iqqim kan akka deg uxxam yeḥjeb. Amek i yexdem imir? Iɛedda iffeɣ-d, iruḥ ɣer tḥanut n leqmac neɣ lkettan, yuɣ-d taqendurt. Ssin akkin, yuɣal-d imir ɣer lǧar-is, isṭebṭeb-as deg tewwurt, ira deg lbal-is ad iṭleb zi-s ssmaḥ, ad irnu as-ifk taqendurt-nni i tmeṭṭut-is, i wakken ara as-ikkes zzɛaf-nni fell-as. Ildi-as-d lǧar-is kan tawwurt, winna yesserx i wallen-is inneḥcam. Nni-as: "Nniɣ-ak a lǧar aɛziz, semmeḥ-iyi kan f tedyant i xedmeɣ, win akken i sendiḍelli. Wellah ar d aɣlaṭ i ɣelṭeɣ, ixxamen ttemcabahen, irna deg teswiɛt-nni yella ṭṭlam cwi, ur ɛqileɣ axxam-iw." Nni-as lǧar-is: "D acu, d acu, sefhem-iyi-d, ur fhimeɣ ara f acu i theddreḍ." Nni-as: "Nniɣ-ak kecmeɣ-d ɣer uxxam-ik s leɣlaṭ, ttɣileɣ d axxam-iw, zeɛfeɣ ɣef tmeṭṭut-iw, ɣliɣ fell-as s tiyita s tɛekkazt, aziɣ d tameṭṭut-ik ay wteɣ, ur ɛlimeɣ ara." Tura aql-i ṭṭalabeɣ-k deg ssmaḥ, rnu efk-as taqendurt i tmeṭṭut-ik, ini-as ad yi-tsamaḥ." Irra-yas-d lǧar-is, inna-yas: "Tameṭṭut-iw ur ɣ-tt-yettɛawed ara, ur yettcetki ara akk ɣef wayen i d-tenniḍ akka. D acu kan, ttwalaɣ i tmeṭṭut-iw tlata wussan ɣer da, tuɣal d tayeḍ. Tuɣal tessewway lqut deg lweqt-is, axxam d azedyan, iceṭṭiḍen d izedyanen, maca am wakken tenbeddal akk ya. Izmer lḥal ur k-teẓri ara kan, tettɣil d nekk i tt-iwtan." "Ih, welleh, attan ar txedmeḍ lemliḥ, aɛṭik ṣṣaḥa kečči. Ruḥ err taqendurt-nni, efk-as-tt i tmeṭṭut-ik, d nettat i tt-istahlen." Nni-ak yiwen d amecḥaḥ, yusa-yas-d inebgi lweqt lfaṭur. Nni-as: "Tfeṭreḍ?" Irra-yas-d inebgi-nni: "Ah," nni-as, "wellah ma feṭreɣ." Irra-yas-d umecḥaḥ-nni: "Ah," nni-as, "Allah ɣaleb, la wa tfeṭreḍ, ilaq ara ɛelleɣ-ak-d akka tessuḍ tiqit n latay. Umbeɛd ur tefṭireḍ ara, d ayen i yellan, Allah ɣaleb." Nni-ak yiwen urgaz ikcem ɣer tḥanut n lqecc, ismuqul akka ula akka almi d-iẓra yiwet n tjakiṭ teɛjeb-as. Inna-yas: "Acḥal ssuma-ines tayi?" Irra-yas-d bab n tḥanut-nni, inna-yas: "Tayi 900000." Yufa ɣlayet, ur s-izmir ara, isetḥa ad s-d-yini. Inna-yas: "Awah, dommage, lukan d taberkant." Netta ladɣa yebɣa ad issenser iman-is kan. Bu tḥanut-nni yelseq zzi-s. Inna-yas: "Nesɛa les couleurs nniḍen, anita i k-iɛejben?" Inna-yas: "Awah, ḥṣiɣ ara tafeḍ lqis-iw." Inna-yas: "Nesɛa akk les tailles, acḥal tettlusaḍ?" Ifuk-as-tt-id imir urgaz-nni. Inna-yas: "Ur sɛiɣ ara iṣurdiyen akka tura, ça va, tessertaḥeḍ?" Ttɛawaden d akken yak zik, zik maḍi, yiwen meskin d aẓawali, ur yesɛi ara, lameɛna imenna-d ad iruḥ ad d-iḥuǧ ɣer uxxam n Rebbi. Iheyya-d akka kra n ttawil i wayen imi yezmer, iruḥ. Almi yewweḍ ɣer dinna, imuqel akka ɣer leḥǧaǧ-nni, yufa tiget deg-sen wwin-d iṣurdiyen aṭas. Iwala wa yettṣeddiq, wa iɛetteq tirwiḥin n waklan, ad ixelleṣ fell-asen ad uɣalen d iḥurriyen. Ittusemma yettlibiri-d les esclaves deg lweqt-nni caṭen. Imi yeṭṭaleɣ iman-is, yufa ur yesɛi ara iṣurdiyen. Irfed ifassen-is imir ɣer Rebbi, yedɛa. Inna-yas: "A Rebbi, aql-ik tɛelmeḍ twalaḍ." Inna-yas: "Ur sɛiɣ idrimen ad ṣeddqeɣ neɣ ad ɛetqeɣ. Lameɛna atan briɣ-as i tmeṭṭut-iw fi sabilillah." Nni-ak deg yiwen lǧameɛ, ass lǧamuɛa, inɛeṭṭel ccix-nsen, ur d-yusi ara. Ɛussen, ɛussen, ulac-it. Lami ẓran dayen qrib ad ifut lweqt, ttmexẓaren akk wayar-asen, nni i izemren ad hen-id-ipan ad sen-ixdem lǧamuɛa. Allen-nsen merra rran-tt ɣer yiwen d apulis. Ɛelmen akk s yes belli yessen kra wawal n Rebbi. Nnan-as: "Ttxil-k, dipani-yaɣ. Aql-ik teẓriḍ belli ulac ccix lǧameɛ-nneɣ ass-ayini, izmer lḥal d kra i t-iṭṭfen, ur yezmir ad d-yas." Netta yegguma, inneḥcam, ur yenwa ara akk ad s-d-inin. Inna-yas: "Lawda ayetma, ccɣel-ayi yeḥwaǧ ad s-d-iheyyi yiwen iman-is, mačči akka kan deg yigenni." Nuni ṭṭfen zzi-s, gguman ad s-serrḥen. Nnan-as: "Wicqa, ini-d kan ayen i tessneḍ, ur nettbeṭṭil ara kan lǧamuɛa, d leḥram fell-aneɣ." S yiɣil n bu yiɣil i yeqbel, isetḥa kan deg-sen, ur yebɣi ara ad sen-irẓ awal-nsen. Ibda imir ixeṭṭeb-d. Inna-yasen: "A lɣaci, ay ayetma, runublit-d lpirmi n ttuba. Cuddet iman-nwen s tbagust n ttuqa. Rridwit i les vitesses n texnanasin. Ɣer-ket ad tɣeflem f les pneus n nniya. Xedmet lvidanj n ddnub i wulawen-nwen. Qadret les panneaux n dinna n Leqran. Xṭum i les virages, ddut deg ubrid aṣuban. Les radars n Rebbi ɛussen-ken-d, kettben kra yellan. Ur ɣefflet ara. Ɣer zdat, ɣer taggara n ubrid, ad tafem din abaraj iṣeḥḥan. A tawaɣit widak ixulfen. Aprusi-nsen ɣer ǧahennam ad rɣen." Yiwen urgaz saɛa saɛa kan ad iɣleḍ, ittaddam acarjur n mmi-s, ittemcaba ɣer ucarjur-is. Mmi-s mi ara d-iseqsi f ucarjur-is ad yaf iddem-it baba-s kan, izɛef. Inna-yas: "A baba, ttxil-k ur ttaddam ara acarjur-ayi, n yinu, n d agla-w." Baba-s-nni mi s-d-irra akka izɛef fell-as, irra-yas-d. Inna-yas: "Ihi ula d kečč ur ttcarjay ara deg uxxam-ayi, d axxam-iw, d agla-w." Nni-ak yiwen urgaz inna-yas i lǧar-is, inna-yas: "Wellah ar tilaq tḥekmeḍ akka cwiya tameṭṭut-ik. Deg ṣṣbeḥ alma d tameddit nettat d amenṭer deg tḥanut ɣer tayeḍ." Irra-yas-d lǧar-nni, inna-yas: "D acu i k-tewqeɛ lmeɛna? D'abord anda i tɛelmeḍ, mni k-d-innan akka?" Irra-yas-d, inna-yas: "D tameṭṭut-iw. Wellah ar tenna-k anda i tɛedda ad taf-itt." Nni-ak yiwet n tikkelt bedden-d akka sin ɣer yir ifassen n lqaḍi deg uxxam n ccreɛ. Yiwen deg-sen d ilemẓi, d meḥsub d aqcic, wayeḍ-nni d ameqqran, yettbin akka d aẓawali meskin, yerna ɛla lfaṣma yettwafeddex deg uqerruy-is. Lqaḍi yesteqsa ilemẓi-nni, inna-yas: "Atan argaz-a yeccetka-yaɣ-d belli tewteḍ-t send i taɛdan s ublaḍ tfeddxeḍ. Attan lpansement mazal-itt deg uqerruy-is ur tettwakkes ara. Acuɣer yeɛni tewteḍ? D leḥqer neɣ d lehbala, d tiderwect?" Yerra-yas-d ilemẓi-nni, inna-yas: "Ala a sid lqaḍi, mačči d leḥqer, mačči d tiderwect." Inna-yas: "Nniɣ-ak a sid lqaḍi, deg wacḥal aya ttwaliɣ-t-id itteṭṭes, iggan deg ubrid. Lemmi d send i taɛdan, izad usemmiḍ, yella ugeffur, tella lehwa, wellah ar iɣaḍ-iyi, yegzem tasa-w. Ɛeddaɣ xemmemeɣ akka, nniɣ-as ad t-wteɣ s ublaḍ, ad t-feddxeɣ, ad t-ddmen ɣer sbiṭar, ad ins dinna xir wala ma yensa deg ubrid i usemmiḍ d lehwa. Ttɣileɣ d lxir ay xedmeɣ, ziɣ yuɣal-iyi d axmir." Nniɣ-ak yiwen d ilemẓi meskin yesɛa nniya. Yiwet n tikkelt teqqim-d ɣer ṭṭabla deg tkuzint netta akked yemma-s, tettmeslay-as-d f zzwaǧ. Tebɣa ad iɛell leqrar i yiman-is akken i s-qqaren. Ihi deg teswiɛt-nni tger yemma-s ɣef ufenǧal as-tessmir lqahwa, testeqsa-t-id. Tenna-yas: "Amek i tt-tebɣiḍ? D taberkant neɣ d tamellalt?" Winna yenneḥcam, iserrex i uqerruy-is. Yenna-yas: "Awufan awim-iyi-tt-id kan tesɛa lqedd, tessen ad texdem lecɣal d aya." Yemma-s tkemmel-as tbehdel-it. Tenna-yas: "Ad ttmeslayeɣ-ak-d f lqahwa ma yella d taberkant neɣ s uyefki ay atebbiw." Nniɣ-ak yiwet n tikkelt Ǧeḥḥa iɛedda-d d tlemmast n taddart zdat tejmaɛt. Yufa lɣaci merra bedden sbijjiwen ṭṭallayen ɣer igenni. Iɛedda iruḥ ɣur-sen yesteqsa-hen. Yenna-yas: "D acu i yeḍran akka? Ɣer wacu i teṭṭallayem akkit akka?" Nnan-as: "D yiwen uderwic, yiwen umehbul i yulin ɣer ṣṣemɛa n lǧameɛ, nni-as ikkat-d medden s iblaṭen. Akken ur neḥwit zzi-s ad d-iṭer ad d-iṣubb igguma, neḥṣel zzi-s amek ara s-nexdem." Ǧeḥḥa yenna-yasen: "D aya kan?" Nnan-as: "D aya, drus daɣen akka?" Ǧeḥḥa irra-yasen-d, nni-as: "Ihi d ayen isehlen, awit-iyi-d tamencart." Ceyyɛen imir imir wwin-as-tt-id. Iddem-d tamencart-nni deg ufus-is, issawel-as imir i uderwic-nni, i umehbul-nni ibsawen deg ṣṣemɛa. Nni-as: "Tura yakan ad tṣubbeḍ, ad tehwaḍ, neɣ atan ad gezmeɣ ṣṣemɛa-ya ad iluɣ s uqerruy-ik." Imi imehbal neɣ iderwicen ur ttxemmimen ara s la logique, iẓra kan akken kan yuggad ittergigi. Nni-as: "Dayen, dayen, tura ad ṣubbeɣ." Ihwa-d imir. Akka aytma yessetma, d tayi d taseḍsayt taneggarut, tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim did-neɣ almi d taggara. Ssarameɣ daɣen ad ɣ-d-tinim anita taseḍsayt i wen-iɛejben akk akter n tiyiḍ deg les commentaires. Ur ttcuḥḥum ara s les j'aime, s les commentaires yelhan, akked merci, d upartaji, d l'abonnement ijdiden i d-inernan ɣur-neɣ. S wakka kan ara ɣ-tefkem afud, ad ɣ-tesɛelmem lkuraj i wakken ara nkemmel deg leqdic icban wagi. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, neǧǧa-yawen lehna.